Hello golte ho. Zotui chim channel hi Thillha Thusim ki seizo se hi in a head bangwin. Thusim ta angen kin hola kin se hin. Tuni azong hi Thillha Thusim khat isei di wahi. Hi chi Thusim hi ngai ngam zong lo ki chat mong zing khat a hin. Ni khat in ana to Thusim chu. Nupi khat koma ana se ya. Hi chi nupi nu a chanu chun a Thusim hi a hin sei do a hi. Thusim ipat masangun Milunglhom na hi a Milungneo na hi a hi le hi chi Thusim hi ngai da mai ta Thusim anakipat na hi Gujarat Godarakan kiti mu na hi 2002 kuma Gujarat a thil hlung chu na he tiwang ta sanamin traina hi mi som nga to bang ana halwa chapang te se nu me kitilowa ana thijengwa hindu te hi ama ho zong lung hang kidowa muslim ho tong ki gal kidowa mi asang ana thiki jengwa he ana boinaw hi ni khat ni abo ana ki chai ki re hin hi chi sunga chu amu chu ki that to wa abang ina kun akai do wa thawa te siong athaw numei zong aki chep na kiru chapang zong atha deno abang a in zong a halo ami puma a hal li deno hita chu thilong chu ana tim zenga he Thusim ana seinu hi yomi a hin ama hi kumgup kum sagi ti velbo ana hi 2002 a cha ki dogal ho ana ki chai so nunga phate te a hung cheng ki rowa hung ki to do ki rowa nom ta nom khom ki rowa hitai yomi ki ti anu hin ni khat he ina peren a income wa hin bo silo ho khat he nupi khat a hungin hi bo silo zinu zong chu a income hin ho pa phara chun yominu hi to chom khat hung ki ho thonin hi le aman zong yominu ko ma chun boilai ta ka thil to chu na na het pha amati yominu zong ka he hi be i pithun na to ham i pinati ham agati a hi le hi chi bo silu nuang chu na hin sei tai athil sei hi het na diwa chu phat masanga chu i achi ki dunga inte na sa ta hung ki gal lai ta wa chu veng khata hi mi ana kai do wa income wa atha o hita chu mi thilong chu ana ki jam chap zinga hi thilzo se hung ki su zo ninga ni gup zo wa chu government hi diha koi hi te dam bo silo ho le thil sweeper ti engote mun thi ji ho kho ana goi tawen hi chi lai vengong chu asu thieng diwin ana sei pe ta ve mi thi zong pho do lo lai tampi anom na lai jin hi chi ho zong chu ama ho mo pu na na koi hi sweeper la zong hi yominu to ki howa athusim seinu hi ana pang da na hi ke ho zong khole veng ho chu kaga su thieng wa hi le in ko ma hin mi thi ana ki jam sau sau zeng e in khat hi aka a omen a ha ka poi ako ma hin nupi khat thilong ana ki zamin ama wang chu ana katai a hin la a khut abil alol ho chi ve a hi le sana keu se ana ki voni ken zong hi chi ho chu ka ve a hi le ka dei chabe se zingin mi thi a hi lo zong ka don tapon kana ki sudin pon khat hin ka chunin ka konga ka koin kana che ki tai athil su thieng na munu chu ni khat be ba su thieng thei helo ding a hin ni khat ni thum be anangai be ding a hi ama zong achi a hi le in chu kontani ni hla lang hin aga hlung tai ka inu wa hin keile ka zipa le ka chanu bo ka umuwe ni hla in bu ka ne uwin zan hin imut phat hung hitai zana gaga imut wa hi le kamangin hichi mi thinu chu ka hin muki tai ahung tho do in ama zong ka thil na la se chu nei pe ki din ati hichi zo phar chun ka room ko ma chun ana to ki din amang thu ase hi tu a he ka room ko ma chun ana to ki din sana drawer sunga ka koina ko ma chun a towin a kap in ka ji pa nei pe hi nei pe ki te in hi lo wa hi le thil phalo hlung ding a hi ati kei zong kining lovin ka hung king khangin hekate kamang a hi chu ka wang phamo mongi kati khatang chu cha be se jingin ke jong in neu langa ka che phei tai tui ka don gura hi le window chunga ventilation khat omen hi che ventilation a chun numei khut meya aka khat ahung ki khai hlai ke jong ka ki chapwal jingin ka hon chu ka sep hlain tui jong ake boin ka pengin ka jipa kom lang ka jam tai ka jipa ka kai thovin ka thilmu chan chu ka se a hi le namang a hi ima chaung po yatin ei mu san ki tai hi chi zan chun ke wang ka i mu thei tapon ka gial khowa tai
azing ni kho hi phanin ka che la ka chi ngam tapon na to na chun kenzong kaloi nu hichini a sana hi them khala la ania kanna to hompi nu ko ma chun ka chin mi sana thil kana la a pona ka chuna ina ka koi ho chuting le kamang kamuthil mu ho zo siong cho kaloi nu ka sei pi a hele kaloi nu chun ei nui sadin mi thi hibang ki mo chu namang singe hi dham atin ei na ta san poi hichini achun ina ka kile kitan sun chu ni ho ho chu i tham ma chun kana mang ki tai ni hla a hi in zan i mut phar hong hi tai ke ho zong khaloi pa to nom ta ga i mut ki na hi le kamang chun hi che a thinu ma chu kamu ki tai ka kom hin atovin akap in ka ji pa nei cho pe hi nei pe ki tin nei pe ki din atin akap kap jing in hi ke zong ka hung king hang ki tan hi chi thu chu ka ji pa ko ma ka sei ki da hele namang ase hi jing ni khole ka to ding atami atin ei mu san ki tho tho ve ka kitsabe se jing tam a i mu je zong ka heta poi jing ka lang kon tanga la hung hitan kining lo wachun ka kho hung si in ka lo hung so in pamlanga ka hlai do in ka lo a hi le thisan ka lo do tai ka ji pa nei hin mu phara chun alung adong hle jing tan thil khat wang hi adi lo a ma hi hin ti tai jingka hi pharin kana to hom pi no kaloi nu chu ina ka ko pheitan ka sei pe a hi le kaloi nun zong hengi thil khatwang e o ma hinte lungdon o mo mo nge tv he chi phar chun doctor ko mai pui ki win medical check up a bon chai bol chai phar win blood test so zong a check wa hele thil zo si chu normal a hi ki tai kaji pa yong alung adong che che jingin kaloi nu zong chu alung adong ma jing tai zan si lela kamanga hichimi thinu bo kamu jingin akap in athum jingin a chaw a khi ho chu azo zon in wang zan zong hitalowa sun changnoi ya zong ka che le ka wa len a zong hichimi thi a hlagau chu kamu jing tai kaloi nun zong alona je hello phaden puza bolji ho puzari khat omen hichi pa kom hun ga chi te epsa yamatin keini zong ka chi hlon tai puzari pan zong doila ai ho hin sapchai phara chun ke ko ma hen e hin ve salin na thilla ho chu a pet perin ga tha kit zengin hilowa hile ken zong ka hu do thailo ding na hi atp tai a hi wang na chi a hile na su mil loading khat chu na thil chu na ga tha hile na nung ki heilowa aga na na hung pot do pai jing ding hi na nung lang wang na vet lo hil ding hi atp ken zong puzari pa ko ma chun iti mithi kha chu ka pi thei ding ham a khut dong lo mai thei hitan a kyang zong lo mai thei hitan a ta sa jing zong ana pai mai thei hitai ka ti pe aman a in sung wachun sep lut jing in ati kei zong kaloi nu to in langa ka hung kile ki tan hichi zana chun ki chak ta chun I mu thei lo wachun azing ni kho I pi hung hlung ding ham ti bo chu ka gyalin ka I mu thei di ta poi jing kho hung wa tan ken zong agana ganin kaloi nu ka ho pain hungin nei hung piin ka changse ka chiangam poi ka tin thakhat in kaloi nu to kana chi hlon tai sana hi le chaw ho kala zo si chu pon khat hin ka chun ki din ka thil la namuna chu ka chi kidwa hele thilong ho zong anom tapon thil zong an thi thieng ta win a hi puzari pan ei sei pi bangbangin ken zong agana ganin in sunga chun ka thil la zo si chu ka ga sep lut in kinung hei talovin kaloi nu to agana ganin hichilai mun chu ka hin da la hlon tai hichizana kon chun kana ki cha na ho zo siong chu ahung bei tai azi chu zane nong I macha kamang aset tapon azing ni kho hungi phanin zong I macha hichi thinu chu kamuki tapon iti ni khon zong kamuki tapoi hilla ka thil to ho wang hi ka gyal do ti le ka kichaji na lajin ka I mu zong ka I mu theizi poi ati golte ho hichi thusim gim nei ta hi 2002 kuma chu ana so a hin amun a society aveng min ho zong hi a sei do lo hi azi chu tua hi mi nom ta cheng ki wa hitan a sei nu jing ta zong hi amin a sei lo hin nunga chapang nu a hin sei nu a chanu bo hi amin an pha po hi thusim chu ngai nom zong aumin kicha ti zat zong aumin timul tho zong aume miyan theita khare hin sana hi hol khut zem ho chu adei cha ding a hi ei ki zong le ki dei cha ding hi a hin la thil la ding le la lo ding ha pap
nei pap kiti ho hi thil phalo a hi tiwang hi mi him khat hi na zala su mil loading angai je hitobanga thusim gim nei ta ta thusim ta ta na he a seido theiding na he a hi le komena hen sein ki hemat tau hi te